Hello, my people. I dey sorry for the first video. The thing just comot, so we don come again. Ogbonge channel, Mama Africa channel. No say I tell una say na one hand, na one leg we take stand. By the time wey we go use two legs take stand like this, hey, the channel go catch fire for Jesus. So make una listen, make una listen for wetin I wan talk. I wan talk very small thing. Very small thing. I dey sorry, my phone. So, my dear sister, learn something. Learn something to do something. See, see this thing now. Na my handwork. I learn this work for only, what do they call am? I learn am for only 1 month. I learn different different things. No waste your talent. No waste your talent for nothing. Try to learn something. E go help you. Learn something. No sit down doing nothing. No talk say because my husband dey bring money, me I sit down. Learn something. I dey do different different things, hand fan, flower for marriage, all this bouquet. I know, I dey do all of them. Order for this one na very small money. Very small money. See am. I don first show the blue one last week. See this one now. Order for am. See am. I get different color. So, no waste your time for nothing. No sit down for house. Tomorrow get belle, we no know wetin e go born. Don scatter my hair. So, my people, mommy in the house, na una I wan talk to this afternoon. As I want, this one wey I wan talk so, me I no vex o. As e dey come out for my mouth, now I wan take talk am. We women, make we dey teach our husband the way e take dey do something for house. Many women dey spoil their husband. Many women, they dey make theirself, they dey make theirself not, their husband no dey learn. So, God don say, if you don marry, una will become one. Why be say una come dey inside house, una come separate, una no come be one again? E no good. Make una dey try to be one. One na me. Some men, if they come for work, they go drop their boxer put for dining table. They go drop their singlet put for top of bed. They go drop their shoe put for kitchen. They go scatter everything. Because say the woman wey dey house, e no dey teach them. E no dey tell them say, "Ah, my husband do this one, my husband, my husband, if you come for work, so because of the children, see dey help me. Make we dey do things together." Some men sef, they no sabi put cloth for washing machine. They no sabi on washing machine. We don come Europe, we don travel, make we still dey learn. If we reach Africa, we fit teach people wey we leave. We women, we no dey fit dey help. Some women, they go say, even they say, na man, na woman na im dey enter kitchen, na woman na im dey do everything. Who tell you? Where they write am put for Bible? Say na woman must do everything. Eh? Now, wey we, especially wey we dey this, wey we dey Europe, man go work 8 hour come, woman go work 8 hour come. They go reach house, they get three children. The woman go reach, the man go reach house, go sit down. E go sit down, the man go dey play, e go dey enter one channel to one channel. You wey woman, you go enter kitchen. Small time, one pikin go call you say, "Come change pampers o." One go call you say, "Mommy, I dey hungry o." One go call you say, "I wan baff o." Your hand dey, your hand dey, they go dey call you up and down. Before you know how e go turn you for inside kitchen, you go fall. So teach your husband how to dey boil rice. Teach your husband how to dey cook stew. Teach your husband how to dey wash cloth. Teach your husband how to dey spread cloth for washing machine. How to dey spread cloth for sun. Some men, they wan learn, but our women no dey help them. Our women no dey help them. They no get help wey dey help them. So many marriage, they don break because of this kind character. So many marriage, e don scatter. You woman wey you no wan let your husband learn anything, na you dey spoil the man. If man come for work, You go tell am, you know, you tell am with love o. No be say you just tell am with this thing o. You tell am with love. You go tell am with love. You go tell am with romantic. With romantic, with love. Oh, darling, you know I love you. Ah, if you still help me do this one now. Before you know, na only your husband go dey do am sef. Before you know, only him go dey do am by himself, all those things. If you do am with love, no be say you go say, honey, why you no cook rice for wait me since? You know say I no dey house. Why you no sweep the cloth? Why you no help me change the children? No, you no go talk am anyhow like that. You no talk am like a arrogant woman. You talk am with love. Oh, darling, you know I love you so much. Why you no, the rice, wetin you wan cook today now? You for help me cook rice, make I go baff the children o. Only you wan just do everything. You go old pass your age. Some women, dem, because of say dem dey dey kitchen 24 hour, if their husband no dey watch television, dem no dey say make dem relax, make dem dey gist. Because before you come change this one pamper, before you come baff this one, before you come, why can't you teach your husband something? So as you dey baff the pikin, the woman, the man dey rub am cream. The love go dey sweet, and you go dey talk am with love. As you dey baff the pikin finish, or una dey go church, the man go dey wear am cloth, you go dey baff the other one. Why you no teach your husband how to dey make semo? Teach am. Some men dey ready to learn. Unless na all those men wey dey put memory card of tradition put for head. Dem dey Europe for 10 years, 20 years. Dem still get tradition. Dem still get memory card of tradition. Dem no wan change. Unless all those kind man. But if you know say your man na person wey dey humble, teach am. Person no dey big pass something. You know say before before, dem say man no dey do anything. E come master some men. And our mama that time, dem teach, dem no dey like to teach our boys, men, our men. Dem no like to dey teach them anything pertaining house something. But now, we no know, some men wey dem come Europe, dem dey regret say dem no learn how to, dem no know how to cook, dem no know how to do anything before dem travel out. So you wey get opportunity, wey you with your husband dey house, teach your husband. Teach am how e take dey arrange cloth, how e take dey put things for, put in order. In case of anything, tomorrow get belle, we no know wetin e wan born. Wetin person don learn, e don dey im palm, e no dey comot. If wetin you don learn, e don dey your palm, e no dey comot. So, and because get one of my friend, wey e born, e don get two children before, or three children. As e born, as e dey hospital for 5 days, the cloth wey the children wear, the plate wey dem take wash, wey dem take eat, everything, the man keep am with the woman, because the man no sabi wash plate. The man no sabi wash cloth for washing machine, no sabi on am, no know how dem dey on am. The cloth wey the woman take born with blood, everything, dem carry am come back. As dem carry am come back, e still go put am for inside house. The woman reach house, everywhere dey smell. Woman wey just new new born go still enter kitchen, come dey cook, because the man no sabi cook, e no be fault. The man no sabi wash plate, no sabi make eba, no sabi make semo. Ero wire bank, egolijara. Oye. I wan speak Benin by force. So my people, make we teach our husband. Our husband, make una still learn, make una still learn, make una help una wife. Una wife no be Jackie Chan. Una wan kill the woman sef. Only him go do this, only him go do this, only him go do this one. Eh? Una wan kill the woman. Eh? Especially women wey get many children. Man go come, e go begin dey press, e go dey enter from YouTube to YouTube, from YouTube to Instagram, Facebook. The woman go dey run up and down. If the woman come fall for inside kitchen, wetin you go talk? You wey be man, abeg, make we dey help our wife. Woman, still show love to your husband, because if you no show love to your husband, your husband no go help you. You know African men na, especially Urhobo men. No go there o. Eh? So show love to your husband. He go love you. He go help you. If the way you take show love sef, sometimes before you even wake, you don do everything. Or sometimes if you just look your eye, you know say this my wife weak. You go say, "Ah, honey, abeg, sit down, make I still cook today, make I still serve una today." With love, because una don become one. Una don become one. So na that small message I say I wan drop for una. May God bless una in Jesus' name. Take the word and subscribe. Press the notification button and drop comment. E dey important. Thank you everyone that follow me. And you know this channel, I tell una say ogbonge, ogbonge, different, different thing go dey come out every day. We go dey talk different, different thing. If you get anything wey you wan talk, wey you no fit talk, still bring am. I go dey help you dey talk am. E no easy to talk for direct o. And no be everybody you fit dey do am. So, make we dey do am small small. Make una dey grow me, make una dey grow me. Make una grow na mama o, African mama, make una grow me. We dey come for front, we go do so many things together. Thank you everybody wey dey subscribe. May God bless una, una dey subscribe for me. May God bless una. Very soon, very soon, our project dey come next year. I will still dey talk am, I will still dey announce am. We get project for this channel. I know God Almighty will help us in the name of Jesus. Remember, Jesus is coming soon. Seek first the kingdom of God. All other thing will add unto you. Thank you, everyone that joined me. Amen.